Oke bro, Oke. PRN sudah dekat. So, seperti biasa, PRN selalunya adalah masa yang sebenarnya mengubah kita punya. Saya akan cakap saya punya observation sendiri dulu lah. Oke. Setiap kali PRN ataupun PRU, sepatutnya ideally kita akan rasa ini sebagai satu turning point untuk sebuah negara ataupun negeri untuk mengubah hala tuju dia dari sudut pemerintahan. Oke. Tapi saya nampak pengundi Sabahan Di Sabah nih. menyokong parti politik seperti menyokong pasukan bola sepak. Saya sokong ini, saya sokong itu, saya sokong ini tanpa ada huraian yang kenapa saya sokong dia atas capacity dia sebagai pemimpin. Kenapa saya sokong ini sebab dorang punya manifesto begini. Oke. Ini saya pergi scroll di TikTok live adalah yang parti warisan punya apa nih live. Saya scroll lagi UMNO punya live, saya scroll lagi GRS punya live. Rata-rata dong punya hujah kan, dia lebih kepada benda yang remeh-temeh bah. Contoh dia, kita masih sokong ini pemimpin sebab jalan raya tempat kampung kami kena bikin. Tidak ada pemimpin yang lebih berani daripada dia bersuara. Tidak ada yang, kau tengok pemimpin yang lalu. Bila ada banjir, dia naik Hilux lambai-lambai saja. Kita tengok pemimpin sekarang. Dia turun padang bah. Dia bermesra dengan rakyat bah. Dari sana saya nampak yang, oh no, kita punya pemerhati ataupun pengundi sangat berpikiran singkat. Ini mindset lah. Mindset singkat dan mudah. Saya rasa pemikiran yang macam tu. Sebab maksud saya adalah diorang tidak ada itu kebolehan untuk berpikiran secara menyeluruh, Pak. Saya ada post satu, saya panjang dulu bercakap dengan bro. Alright, okay, bro. Saya ada post satu benda, kebenaran itu adalah seperti gajah dalam gelap. Okay. So perumpamaan gajah dalam gelap adalah gajah itu diletakkan dalam bilik gelap. Ada beberapa orang yang datang untuk yang tidak pernah nampak gajah, dorang pergi sentuh. Seorang yang terpegang kaki gajah, dia akan, oh gajah saya tahu sudah macam pokok. Orang yang sentuh belalai, oh saya tahu gajah itu macam mana, macam ular. Ya, orang lain lagi sentuh bahagian gading, oh saya tahu sudah, dia punya gajah ini seperti lembing, dia bilang. Dan semua pernyataan itu benar. Cuma dorang tidak tahu keseluruhan gajah itu macam mana. Iya, so inilah ibaratnya kita punya pengundi. Yang mana dia akan ambil sedikit demi sedikit kebenaran, tapi tidak menyeluruh, dan diorang boleh membuat kesimpulan siapa yang dorang mau pilih berdasarkan peristiwa 5 menit bersama YB itu saja. Okay. So macam mana bagi pendapat kau lah? Adakah pengundi Sabah ini berada di tahap yang mampu membuat pilihan yang betul pada masa sekarang? Ini bagi saya depend lah juga, sebab kita nih dia ada tergolong, ada yang tinggal di interior di pedalaman, ada yang tinggal di bandar begitu. Mostly untuk pengundi bandar nih, dorang boleh berpikir sebab dorang terdedah dengan berita-berita yang betul, isu-isu semasalah begitu. Tapi mostly yang di pedalaman nih, dorang mewarisi cerita daripada mungkin orang tua dorang cakap begini, ini tidak bagus nih begitu. Sebagai contoh lah, kalau dia bilang kamu jangan undi, contoh lah warisan lah, dia bilang kan nanti PTI akan memerintah Sabah begitu. Ini saya dengar. Ya, selalu kita dengar begitu kan. Oke, bila di sebelah pantai timur pula jangan undi ini Pati KDMR, dia bilang nanti kita akan dikristiankan ke adalah cakap-cakap begini kan. So ini selalu jadi pasal kita sudah lebih daripada 60 tahun bah. 60 tahun kita kena so-called brainwash lah begitu. Brainwash begitu. Sebenarnya apabila pihak luar lah, kita tidak mau kasar cakap Malaya ke apa begitu kan, dari luar tuh dia datang pergi sini, dia ini
jadi time zaman British lagi. Memang dia sudah segregate kita lah. Kau nih KDMR, kau duduk di hutan-hutan, di bukit-bukit. Ini kau punya kawasan, dia bilang. Kamu yang what we call lah, ini macam urban. Bukan urban, yang tinggal di pesisir pantai yang macam Bajau Suluk. Kamu tinggal sini. Ini kamu buat. Okay, the Chinese kita allocate orang di pekan-pekan, begitu. Jadi ini segregation berlaku daripada zaman British lagi, dan sampai sekarang pun kita kena brainwash jadi beginilah, yang kita akan percaya kalau ini memerintah dia akan buat ini begitu. Kalau ini satu yang memerintah dia akan kira stereotype. Ya, stereotype lah. Tapi sebenarnya kalau kita tengok dari segi kita punya perlembagaan kan, memang ini dia sudah orang bilang dia sudah what we call dia protect sudah kita punya right lah begitu. Jadi ini jadi sebab ada pihak luar yang coba mau kontrol kita di sini. Dorang tidak mau kita satu hati. Dorang tidak mau buat kita ni jadi satu bangsa lah, macam bangsa Sabah begitu. Sebab kalau dorang tidak dapat kasih pecah-pecah kita di sini, yang kita tahu ni kita punya di Sabah ni banyak hasil bah. Dari dulu lagi kalau ada satu dokumen British tu dia sudah tahu di mana ada emas, di mana ada petroleum. Saya ada simpan tu dokumen lah di mana ada silika. Dari dulu dorang sudah tahu ini di mana ada begitu. Jadi kenapa pihak seberang sana dia mau kontrol kita, sebab dia mau kontrol kita punya hasil bumi lah. Inilah tujuan utama dia begitu. Ini tahap konspirasi sudah nih. Dia bukan konspirasi lah. Tapi saya tertanya-tanya juga lah, adakah dia consciously ataupun purposely kena buat begitu? Memang diorang berniat. Sebab kalau diorang berniat, maksudnya diorang perlu sedar yang itu adalah sesuatu yang jahat. Betul. Adakah diorang rela untuk jadi villain dalam ini plot? You mean villain yang kita yang punya jahat. Orang yang coba kontrol kita nih. Sebab saya suspek diorang ada reasoning tersendiri. Betul. Kan, sebab kita manusia tidak akan pernah ada tuh keinginan untuk jadi watak jahat, bang. Oke. So saya suspek dia berlaku secara organik lah. Yang mana mungkin diorang punya reasoning adalah kita perlu mencari, contoh lah, mencari dana untuk parti. Ini saya pernah dengar lah, dana untuk parti. Jadi kepentingan dia kalau ini parti naik sudah, kita akan memartabatkan agama ini. Betul. Ataupun memartabatkan bangsa ini. Which means dia berniat positif kan. Betul. Positif, dan dia dijadikan sebagai satu pegangan yang apa yang saya buat ini benar. Di pihak yang satu lagi, dia dianggap musuh yang dianggap berniat jahat. So saya punya teori macam itulah. So setakat yang kau perhatikan kita punya situasi ini, adakah dia berlaku secara sedar oleh pihak-pihak yang kita bilang villain ini, ataupun atas kesilapan kita sendiri yang kita tidak sedar? Sebenarnya dia memang sengaja dilakukan lah. This is saya punya personal opinion lah. Sebagai contoh lah kan, saya mau cakap pasal kita punya hak 40% tuh. Oke, mungkin itu contoh yang bagus lah. Contoh, sebab sepatutnya ini 40% ini adalah milik kita sendiri. Di apa-apa yang cukai yang dikutip daripada Sabah oleh federal perlu dikembalikan 40% kepada Sabah begitu. So contoh dia di sini macam let's say tax 8% SST itu. Kita mau tahu kita tidak tahu berapa jumlah itu tax yang kena kutip di Sabah. 8% itu. Because dia tidak lapor sana mengikut kita punya negeri. Jadi kalau 8% tu, kalau saya tidak silap 3.2% tu sepatutnya balik kita punya kan. Jadi macam sebagai contoh tahun lepas je LHDN dia kutip kita
berapa 5 billion something lah begitu. Sepatutnya dorang kembalikan kita 2.28 billion lah untuk kita. Tetapi inilah bila dorang dapat, sebab ketua menteri ini dia berkuasa untuk menuntut nih di Sabah nih, di Dewan Undangan nih kita berkuasa untuk menuntut kita punya hak begitu. Jadi orang yang paling berkuasa di Sabah siapa bro? Saya tanya. Ketua menteri. Dia akan cari siapa yang boleh jadi ketua menteri untuk Malaya, bukan untuk orang Sabah. Jadi maksudnya boleh dikontrol lah. Yang boleh dikontrol lah begitu. Jadi bila cara dia mau kontrol kita, yang selalu kita dengar apa? Macam mana dong buat? Dia ada satu terms lah dalam English, very simple nih. Kalau yang setakat yang setahu adalah perkara-perkara macam River PKR, Putrajaya begitu. Dia apa bro? Dia divide and conquer. Divide and conquer. Itulah cara dia mau kontrol kita. Balik juga yang tadi itu, kenapa dia tidak mau kita kasih wujud satu bangsa nih, bangsa Sabah, sebab dia takut ini. Dia takut kita satu hati. Secara sengaja kah tuh? Memang sengaja bro. Jahat juga kalau gitu. Memang sengaja. Yang memang on paper ini adalah strategi kita untuk mau kasih kekalkan kuasa. Ini bangsa mesti diasingkan dengan bangsa yang ini, begitu? Iya. Damn. Tapi kita tidak boleh cakap iyalah sebab we cannot prove, kita tidak bukti begitu. Tapi kalau logically thinking, saya rasa, kau rasa macam mana bro? Logic thinking lah. Kalau saya cakap benda itu betul dan saya percaya betul, dia akan menjadi sesuatu yang menakutkan sebab dia akan confirm teori yang memang terdapat orang jahat dalam negara kita kalau begitu. Dia bukan jahat nih bro. Bagi saya dia villain lah. Ya. Sebab kau menggunakan satu community yang lain untuk menaikkan community kau lain, kau sendiri pak. Kau menurunkan masyarakat lain untuk menaikkan kau sendiri. Dia macam Israel Palestina lah. Ya, ada niat begitulah. Tapi Israel Palestina pun mungkin lebih ekstrim lah. Cuma dia lebih kurang dia punya niat. Sebab bila kau rasa kau punya bangsa itu worth to save dan ada bangsa, dia akan menjurus kepada itu. Ya, kan. Itulah kalau berbalik kepada 40% tu, tahun 1970 dorang, sebab yang ini kan selalunya bila kita nampak seseorang pemimpin tu dia cakap kami akan lawan MA63 apa begitu kan. Sebenarnya itu kita tengok macam mana tindakan dorang begitu. Okey. Banyak ini saya cerita balik yang pasal kita punya hak lah begitu MA63. Sebab bila macam tahun 1970 tu dorang pernah buat satu untuk kita tahu nih bro, ini barang dorang buat ke tidak, dia akan keluarkan warta. Ini paling penting. Jadi yang saya sedih sekarang ni kerajaan yang sedia ada ni dari tahun 2025 dorang ada sign warta untuk kita terima 600 juta saja. Sepatutnya pendapatan kita ini zaman siapa yang buat? Sekarang punya lah, current government lah begitu. Dorang di newspaper sih dorang cakap kami lawan MA63, kami begini. Tapi masalah dia, dorang sudah sign daripada sepatutnya sampai 2027 yang kita akan terima 600 juta saja, tapi dorang upgrade lagi sign sampai 2029. Kira fix di bawah, fix sudah. Itu 600 juta saja dia. Jadi. Dan ini pun info yang ramai tidak tahu. Ya, termasuk saya. Kenapa saya cakap begini kan bro? Dia mau kita ni serba kekurangan di Sabah ni. Dia mau orang-orang kita miskin lah, sedang cakap. Dan kita akan sentiasa bergantung sama dorang. Begitu. Ini ayat-ayat macam ni kan betul-betul berbaur konspirasi bagi kalau saya. Dia tidak konspirasi bro. Okey, ini saya ada catat lah. Kalau boleh buka tahun 1970 dorang kasih batal kita punya 40% tu melalui PU kurungan E dokumen 328/1970.
Ini 70. dorang buat tanpa ada sidang apa-apa di Dewan Undangan kita begitu. Oke, untuk lebih paham, kita punya Dewan Undangan ini tidak sama macam di Selangor, tidak sama macam di Kedah, tidak sama macam negeri-negeri lain. Kita di Sabah dan Sarawak nih, kita punya Dewan Undangan nih, dia ada satu orang cakap safeguard begitu. Dorang tidak boleh bersidang di parlimen untuk ubah kita punya sesuatu di sini. Tidak boleh. Ya. Itulah sebab kenapa dorang cuba cari ketua menteri yang dorang boleh kontrol begitu. Jadi untuk kita memilih, siapa yang akan memilih, bro? TYT. Bukan, yang akan memilih dalam pilihan raya ialah siapa? Pengundi. Rakyat Sabah. Rakyat. Apabila kita rakyat Sabah disusahkan atau dimiskinkan, kita akan bergantung sama inilah yang so-called leader lah yang ada duit begitu. Dan memang dia main game lah nih. Beginilah, ini sejak dorang akan buat. Inilah reality dia. Ya, dorang akan kita ni deserve hidup lagi bagus bah. Kita ada resources, kita kaya begitu. Tapi masalah dia pemimpin, saya tidak mau lah cakap pasal pemimpin yang ada sekarang. Cuma dorang tidak tahu mau guna ini kita punya Dewan Undangan Negeri begitu. Sepatutnya kita punya Dewan Undangan Negeri ini adalah yang paling powerful untuk kita mau dapat balik kita punya kuasa. Bercakap pasal MA63 kan, dia bermula dengan satu parti atau satu tokoh lah, leader lah yang memperjuangkan ini barang. Lepas tu dia diikuti dengan leader dari parti-parti yang lain. Sekarang semua mendendangkan MA63. Sentimen MA63 untuk kelihatannya seperti untuk meraih sokongan kan. Macam mana kita tahu mana satu pihak yang betul-betul memperjuangkan MA63 ini? Oke. Kalau saya setakat ini mana-mana parti yang bilang dia truly lah mau memperjuangkan MA63 ini belum ada. Kita boleh nampak lah. Kenapa kita mau tunggu KL yang buat community MA63? Yeah. Kenapa kita mau tunggu dorang yang buat dulu? Kenapa kita di Sabah, kita ada DUN kita, kenapa bukan kita yang DUN di Dewan Undangan Negeri ini dorang berkuasa untuk buat jawatan kuasa untuk ini. Supposed to be kita buat dulu untuk negeri kita buat jawatan kuasa MA63 negeri Sabah punya lah begitu. Which is belum bikin? Tidak pernah kena buat. Wow. Jadi macam mana kita mau bekerja untuk ini MA63 kalau kita mau tunggu KL yang buat baru kita sama-sama dorang duduk. Berarti dorang yang akan buat pilihan untuk kita. Sepatutnya di Sabah ni kita yang kena buat dulu. Lepas tu kita tengok mana yang dalam perlembagaan yang tidak tally dengan apa yang dalam MA63. Kita kena tanya. Terus di mahkamah ataupun? Tidak. Kita akan bincang satu community, kita cek mana yang tidak sebagai contoh kita punya 40%, kita punya 10% itu royal. Actually 10% royalty dia tidak mention yang mesti 10%. 5% itu boleh, cuma dia ada dua bro, satu royalty, satu ekspor. Jadi dalam ini dua royalty and export untuk kita punya petroleum ni dia kena reach 10%, bukan not more than 10% lah, kena reach 10% tu begitu. Cuma yang kerajaan terdahulu dapat lah, macam kerajaan, saya ingat time kerajaan warisan dia berjaya dapat 5% untuk ini apalah petroleum sales tax macam gitulah. Tapi ini saya kena cek balik. Ini baru satu daripada berpuluh-puluh isu kan bro? Ya baru sedikit lah begitu. Dan dari sini kan dia, kalau saya bayangkan diri saya berada di tempat yang kurang maklumat, internet pun tiada, and then ada internet pun yang saya tengok Duyung Darat. Kalau begitulah kita punya so pergi educational saja terus jadi boring.
terus tidak masuk otak. Apa tips yang kita boleh ikut sebenarnya untuk betul-betul kita pilih pihak yang benar nih sebenarnya? Sebab saya nampak betul-betul kucar-kacir lah nih pilihan kita nih dalam adun kami Tamparuli pun mau 7-8 penjuru. Macam mana tuh? 8 kandidat begitulah. Ya, so satu dia menunjukkan yang memang tidak bersatu lah nih orang Sabah kan. Betul. Semua mau jadi ketua. Kedua, timbul sudah konspirasi yang mungkin ini strategi untuk kasih pecah undinya nih. Dia pecah dapatlah majority, dapat undi daripada 100% dapat undi 10%, 15%. Bukan pun majority keseluruhan kan. So banyak benda yang kita perlu nilai. Macam mana untuk mencari yang pihak yang betul. Bagi kau macam mana bro? Kalau saya punya pandangan pribadi, kita sebenarnya yang anak-anak muda nih kita memerintah sendiri. Maksudnya mana Sabah-Sabahan lah. Lebih kurang begitulah. Okay. Sabah-Sabahan dan mana-mana parti politik yang masih mau bekerja sama dengan parti daripada seberang tuh kita tolaklah begitu. Ini my personal point of view lah. Sebab kita mau cari bakal ketua menteri kita yang orang bilang tidak dengar cakap di sana. Tapi siapa bro? Siapa pilihan kita? Kalau kalau setakat ini saya tidak mau cakap warisan ini bagus ke apa. Cuma kalau kita tengok dia antara parti yang akan bertanding solo untuk 73 kursi adun di Sabah begitu. Bukan lain-lain parti itu bagus juga. Dorang pun ada perjuangan begitu. Cuma kadang-kadang macam mana kita mau cakap nih ya. Ini perjuangan dorang masih sangkut-sangkut begitu. Ada yang tidak berani. Ada yang tidak berkelayakan. Saya puji langkah Stala baru-baru nih. Dorang berani untuk bergerak solo begitu. Bergerak solo satu hal. Kau masih perlu juga kaji. Bolehkah tidak kita mengharapkan diorang? Kalau saya lah sebagai pengundi bukan penganalisis politik, sebagai pengundi yang melihat beberapa siri pemerintahan. Kadang-kadang kita akan rasa sesuatu pihak ataupun parti yang kita pilih itu menang, lepas itu kita kecewa dengan peristiwa lompat, betul, ubah pendirian, betul, ubah sokongan, and then berlaku bukan 1 kali, 2 kali, 3 kali begitu, menyebabkan kita punya kepercayaan terhadap image politik ini menjadi semakin pudar, Pak. Macam tiada guna mengundi. Lepas tu kita punya kuasa tidak ada sudah di sana. Macam semakin pudar sebab kita senang dimanipulasi. Bagi saya. Dan datang lagi isu yang bila saya pilih ini. Ada sesuatu tentang ini warisan. Sebab sebanyak-banyak parti ini warisan yang masih baru. Kita belum lagi ada track record yang membuktikan diorang 5 tahun lah. Ya, cukup untuk membuktikan yang diorang mengecewakan kita. Walau bagaimanapun disebabkan sentimen yang diracunkan kepada orang-orang Sabahan nih. Saya nampak terutamanya Pantai Barat lah. Ada 2-3 kali sudah lah. Cakap saya pasal mengundikan. Janganlah kalau warisan. Kalau warisan menang PTI jadi warga negara. Macam mana tuh bro? Ini sebenarnya ini naratif kena main dimanipulasi oleh pihak luar juga lah begitu. Tapi kita tidak boleh juga cakap sebab ada bukti-bukti dalam video yang masa warisan menang yang lepas ada segelintir orang dia Sabah ini kita punya dorong ini ada kan kau pernah nampak nih video dia melongkan Sabah ini kita punya Sabah ini kita punya begitu. Tapi itu pun macam tidak ramai lah mungkin. Iya, kalaupun ada video yang begitu, kemungkinan dia banyak. Satu, dia orang perasan. Orang yang buat video itu, dia orang perasan. Kedua,
dia orang berlakon ataupun diarahkan ataupun memang orang-orang yang minority saja, dan kebanyakan orang tahu yang dokumentasi bukan senang untuk dilaksanakan, untuk didapat. Banyaklah beberapa kemungkinan yang menidakkan itu teori lah bagi saya. And then ketiga, itulah macam mana mau bagi IC. Sedangkan orang yang lahir sini dari pedalaman, memang original sini pun begitu susah dapat IC. Sampai ini kan pula pergi makaman. Bukan ketua menteri yang kawal ni juga. Betul. Persekutuan juga. Federal. Kan? Federal juga. So, tapi senang kita untuk kena tipu. Senang untuk dipengaruhi. Yang seolah-olah ada satu lagi. Pemutihan. Masa warisan, dia orang, ini saya ada bercerita dengan seorang peguam, silap warisan, dia bilang dia orang tidak jelaskan ini program sampai senang untuk diputar belit, seolah-olah dia menghalalkan PTI, dia bilang. Betul. Tapi sebenarnya dia punya objektif sangat bagus. Dia membolehkan kita untuk detect, mengesan, bagi documentation walaupun bukan warga negara. Ini kira profiling kan? Profiling. Tapi malangnya kena spin terus jatuh. Betul. Oke, kalau ikut pengalaman saya pernah bekerja di sebuah company event lah kan. Jadi ada kru-kru seramai 60 orang begitu. Saya bekerja ini selama 10 tahun lah di company ini. Jadi saya ada sebilangan pekerja tuh dia cuma ada pas burung-burung. Kita pernah dengar pas burung-burung. Lepas itu ada IM13 begitu. 13. Jadi apabila masa saya bekerja tuh, dari dorang start bekerja tuh sampai hari ini dorang tidak pernah ada IC walaupun pada masa itu warisan pernah memerintah lah selama 22 bulan. Ini saya bukan mau cakap warisan ini bagus ke apalah, tapi ini dia punya reality lah. Lepas tu ada, pernah nampak gak bro yang video di Wisma Dang Bandang kan? Ini itu pun jadi isu juga kan? Itu pun jadi isu juga. Jadi kadang-kadang bila saya bercakap begini, orang akan tuduh saya ini backup PTI ke apalah begitu. Sebenarnya saya ada tanya juga lah, saya ada coba buat research kenapa itu Wisma Dang Bandang kena serbu oleh Sokol yang pemegang kad IM13 semualah. Rupanya ada pihak yang macam buat satu macam WhatsApp kah begitu. Dia cakap sekian hari bulan kamu pergi sini mau tukar. Karena scam. Ya, ini scam. Sebenarnya lah. Oh my God. Tapi cuma pada masa itu saya tidak tahu kenapa warisan orang tidak explain lah kenapa ini jadi begitu. Ini media pun kan sangat bahaya, Pak. Actually the media yang kontrol. Sangat kuat sampai yang mula-mula dengan tabiat orang kita inilah, termasuk saya punya orang lah. Sifat membaca tajuk. Baca tajuk saja? Baca tajuk saja. Lalu buat kesimpulan. Konteks dia di dalam tidak tahu, tunggang langgang. Lepas tu, lapisan kedua untuk broken telefon ni. First dia broken masa seseorang itu baca title saja. Lepas itu berubah sudah message dia kan. Lari konteks sudah. Walaupun dia ada pelajaran sedikit, bila dia kasih salur sama orang yang nampak video AI pun percaya, nampak gambar caption saja. Kapal karam kena tuduh di Indonesia padahal di negara lain. Uganda kah gitu kan. Jenis yang percaya-percaya tu pas tu pergi kasih share-share. Itu kedua sudah. Jadi dia berubah tapi dia punya sentimen itu semakin kuat sampai benda yang tidak mungkin berlaku pun orang percaya akan berlaku. Contohnya pemberian IC kepada PTI gitu. Ini yang problem ni bro, kita susah mau jawab yang what
what they believe, they want to believe begitu. Ya. Ini yang confirmation bias. Ya, itu kan dia jadi sebab dari dulu dorong sudah kena tanam, Mbak. Dari macam sokol dari budak-budak lagi lah. Jaga kau ini PTI begini, begitu. Yeah. Nanti di sana kau jangan untuk Kedemar tuh demokrasi Kristen kau tuh. Ini dari dulu dorong main ini sentimen begitu. Dan ada pihak. Ya, mau kasih kita berpecah, tidak bersatu, dan kita akan sentiasa susah untuk menjadi satu bangsa lah, bangsa Sabah yang. Ya, pasal itu ada satu yang saya perlu mention dalam ini podcast lah. Saya perasan dari diri saya sendiri nih, bukan sama tuduh orang lain. Dari diri saya sendiri, daripada persekitaran saya. Perasankah bila kita tengok video pasal Sabah kan, secara subconscious kita akan mencari Bajok Dazan, Sumazau, KDCA, Gong, Gunung Kinabalu, Sayur, Kundasang. Dan kalau kamu perasan ini semua KDMR punya identity. Icon. Kita tidak akan heran kalau regata tiada, daling-daling tiada, perahu sampan sempurna tidak keluar. Kita tidak heran. Kenapa tidak masuk? Sebab dalam otak kita sudah terprogram yang inilah dia gitu. Sabah sinonim dengan KDMR. Padahal setengah besar dari Sabah itu, half dari itu adalah pantai timur yang kita tidak ada budaya lain lagi. Ada budaya lain lagi yang sepatutnya included dalam keseluruhan image Sabah. So ini antara root cause bagi saya. Sedangkan identity Sabah saja pun kita sudah tidak komplit dalam pikiran kita. Tidak diverse ini kan. Tidak diverse. Dengar Sabah saja, Sumazau, Aramaiti, KDCA, Kamatan. Sabah. Itu ada identiti Sabah. Jarang-jarang kita pikir yang, mana apa sudah tuh yang makanan tuh, yang kerupuk tuh. Apa sudah tuh? Apa sudah nama tuh? Yang di pasar kayak itu lah. Apa sudah tuh? Lato-lato. Bukan. Apa? Apa sudah nama kerupuk tuh? Amplang. Ya, kita tidak pun tengok amplang, kita tidak tengok kue cincin, kita tidak tengok pakaian-pakaian orang bajau laut, bajau sempurna, kita tidak nampak. So ini adalah root. Kalau dia bukan root, dia adalah refleksi ataupun yang kita menggambarkan. Sabah ni itulah dia original, tidak di sana begitu. Ya. Jadi kalau kita translate dia kepada mengundi kan, kita akan ada itu semangat ethnicity yang tinggi lah bagi saya. Betul. Kalau kita mau undi, bukan orang kita nih, ini orang sempurna nih. Kita punya KM orang sempurna, janggal. Macam lain rasa dia. Lain. Bahasa pun lain-lain. Aku bukan saya, gitu. So macam mana kita rasanya cara kita untuk mau kasih buka minda pengundi-pengundi terutamanya di Pantai Barat lah, KDMR lah, terus terang. Ini bagi saya pendapat saya bro, dari sistem kita punya pendidikan. Sebab selama Education. Ini kita adapt pendidikan yang ada daripada Malaya. Dia ada berapa bangsa sih? Melayu, Cina, India. Dia tidak paham kita punya yang ethnicity berbilang kaum di Sabah. That's why yang menyedihkan dulu pernah ada Kementerian Pendidikan. Sebab inilah kita perlu educate, buat satu co-curriculum yang boleh menyatupadukan kita di Sabah. Kita macam yang sudah macam kita bro, kita masih open minded sudah kan sedikit. Ada open minded. Kalau kita punya orang tua, macam mana kau rasa? Masih lagi stereotype. Ya, that's why Sabah perlu ada pendekatan sendiri melalui dia punya sistem pendidikan sendiri. Kita tidak boleh adapt apa yang dibawa daripada sana untuk dikasih standardize di Sabah. Betul. That's why kita kena buat kita punya Kementerian Pendidikan sendiri di Sabah begitu. Dan hasil-hasil buku teks yang saya nampak pun yang dikeluarkan oleh pusat kan.
boleh nampak yang diorang betul-betul tiada idea macam mana kehidupan di Sabah ni, Pak. Ya. Tiada kan? Ya, sejarah pun yang macam Mat Saleh jadi pahlawan, begitulah. Rupanya bila karena kaji-kaji betul-betul, lain pula dia punya watak gitu. Sebab itulah bro, macam kalau matematik kita boleh belajar, matematik kita ambil sukatan yang sama, English kita ambil sukatan sama. Tapi sejarah tuh kita kena special sikit di sini, yang menunjukkan yang kita punya identitas sukatan pelajaran sendiri. Kenapa? Kau pernah dengar lagu Sudirman kah bro? Tanggal 31 bulan 8 57. Tidak Malaysia kaitan dengan kita. Tidak kaitan sama kita. Kita 1963. Ya. Tapi di kepala kita otomatis gitu kan. Sebab itulah yang dibawa dari sana, kita diajar sini. Kita tidak diajar perkara sebenar. Dan dia secara subliminalnya dia brainwash kita juga. Sokol begitulah. Kan? Begitulah lebih kurang dia. Kira dia program kita untuk belief ini sesuatu dan tidak mempersoalkan lagi, sebab itu sudah dalam buku teks. Betul. Dan kita tidak ada tuh keinginan untuk betul lah tidak di buku teks nih. Orang yang buat buku teks ini pun mungkin dia punya tahap pelajaran pun degree saja, tiada pun dia kaji, dia tiada pun kemahiran untuk kaji dokumen-dokumen lama. Itu gitu. Ya betul. Satu lagi yang menyedihkan di Sabah ni, tiada satu biji pun kos undang-undang yang di even sijil kah, yang level paling rendah diploma kah, tiada. Tiada bro. Tiada. Kenapa tuh? Sebab kena buat moratorium, dibekukan. Dia punya alasan takut graduate undang-undang ini berlambak. Tapi kenapa kita mau takut? Konspirasi lagi. Dorang tidak mau kita tahu undang-undang. Betul. Dorang tidak mau kita sebab pandai. Tidak tahu undang-undang ini sangat vulnerable tahu. Betul. Saya perasan sekarang. Sebab saya pernah berhadapan dengan situasi yang melibatkan undang-undang. Dan bila saya minta nasihat dengan kawan peguam, bro. Bukan murah kah? Dia bukan pasal murah okay. Tidak. Dia macam kau punya, kalau kau mau berlawan kan, kau macam kau biasa berlawan di jalanan saja kan. Ada orang yang pandai MMA. Yang dia tahu apa gerak. Susah melawan dia. Susah melawan dan kau tahu yang ada orang yang jauh lebih kuat dari saya. Once kau tahu undang-undang, rupanya kau punya power dia berlipat kali ganda. Betul. Saya sendiri pun sekarang nih masih belajar undang-undang, terpaksa ambil di Sarawak. Kenapa Sarawak dia boleh buat? Sebab di Sarawak nih dia ada pemimpin-pemimpin yang bagus. Dia pinjam institusi daripada KL, daripada Semenanjung, dorang buka di sana. Dan dulu saya pernah terpikir, saya ini minat belajar undang-undang, tapi saya bilang mampukah kalau saya pergi KL part time, lepas tu saya bawa Grab, saya beli hidup kini mau belajar. Saya sampai terfikir begitu bro. Untuk mau belajar ini barang saya. Sebab kenapa saya bilang ni undang-undang ni penting, dari sini, dari bila kita tahu, kita bukan mau jadi lawyer, tapi kita tahu basic undang-undang, kita boleh baca perlembagaan dan kita boleh tahu hak-hak kita begitu. Dalam kita punya Dewan Undangan ni, saya rasa tiada. Bukan ada yang belajar undang-undang, tapi dorang punya untuk mau lawan ini betul tidak apalah begitu. Betul. Sebab dari dulu lagi kita kena fit ya. Ini saya minta maaf lah kalau saya ada menyinggung perasaan orang lain. Dorang cakap kita sudah merdeka bahasa Sabah nih. Oke. Untuk kemerdekaan begitu, dorang kasih tunjuk gambar gerbang. Gambar lama, lepas itu ada gerbang 31 Agustus 1963. Itu saja bukti yang kita jadi merdeka. Kau boleh cabut ke tu gerbang, kau bawa pergi apa? Pergi mahkamah. Sebenarnya kalau macam tanah Malaya dulu, dorang ada Independent Act 1957, dorang ada. Kita
tiada. Tapi kita ada satu dokumen yang 16, saya lupa tarik dia. Ada satu dokumen daripada British, dia relinquish dia punya sovereignty sama Sabah lah begitu. Around macam bulan Julai kah, sampai around Julai. Saya masih simpan tuh dokumen, saya masih ada tuh simpan begitu. Tapi secara by apa dia ada panggil satu terms ini apa sudah tahu Jess, naturally ke apa? Saya lupa dia punya term ini. Tapi terapa ini nanti next kita akan ceritalah. Maksudnya dia dimerdekakan secara lisan begitu kan? Ada satu terms natural ke apa? Saya lupa sudah. Ada satu neutral, bukan neutral. Nanti saya cek balik. Saya lupa nih terms. Tapi maksudnya macam mana? Dia berbeza dengan cara kemerdekaan Tanah Melayu. Tanah Melayu dia dapat dia lebih formal, fully independent. Dia ada satu akta begitu ya. Partially lah kalau Sabah. Macam kita ni mau cakap merdeka pun susah juga sebab internally ya, tapi external kita tiada kuasa begitu. That's why dulu time dorang ambil yang pungutan suara. Ini lagi saya mau cakap lah pasal kau pernah dengar Kobol Commission gak bro? Pernah. Apa pendapat kau itu Kobol Commission? Incomplete. Oke, satu incomplete. Invalid lah kalau saya. Dari yang saya dengar lah, sebab dia ambil beberapa orang saja untuk mewakili satu Sabah gitu. Dia tidak tanya, kau setuju kah join Malaysia? Oh ya. Dia tidak tanya. Dia tidak tanya. Kita mau membentuk Malaysia. Apa pandangan kau? Itu sih dia tanya. Itu sih. Lepasnya dia buat kesimpulan yang semua setuju. Ya. Oh sure. Dia tidak cakap kau setuju kah mau membentuk Malaysia. Bro. Dia tidak yes or no. Dia band fact lah. Dia memang mau buat tu barang, mau membentuk Malaysia. Dia kasih kau setakat buat survei begitu sih. Apa pandangan kau kalau kita membentuk Malaysia begitu? Ada yang bersetuju, ada yang tidak bersetuju begitu. Tidak pun bilang petition ke undi. Ya, tidak. Sepatutnya begitu petition kan. Sepatutnya lah. Tapi mungkin time tu kita punya orang dia belum berapa matang kan. Tapi macam kalau saya percaya ada yang dari tempat saya. Ini saya dapat ni dokumen. Terima kasih juga lah sama DNA 63. Dorang ni memang buat kajian pasal inilah. Pasal MA63, pasal apa Kobol Commission semua. Dia pergi London. Maksud saya saudara Irwan Idris ni kan. Dia pergi London. Dia bagi maklumat inilah sama begitu. Ada yang macam saya tertarik sama satu ini daripada kawasan saya lah di Tenem, Aki Angkai kah, saya lupa sudah nama full dia lah. Dia bilang kami memang suka juga ini idea untuk membentuk Malaysia bilang. Tapi kami lagi mau kalau kami merdeka dulu dia bilang. Tapi tidak banyak yang berpendapat begitu bro. Kalau begitu agak matang lah kan. Itulah kenapa wujudnya ada batu sumpah di pedalaman. Ada beberapa batu sumpah tu kan, ada di Keningau. Satu bro. Oh ya. Di Keningau. Itu yang yang batu di. Ya. Sebab. Yang 20 perkara tu di Keningau lah tu. Dia bukan 20 perkara. Actually 20 perkara ni inilah yang bikin orang susah macam. Nah tengok siapa tu terbingung juga sudah. Nanti kalau ada next episode kita akan cerita pasal inilah begitu. Sebab kalau kita cerita dia tidak cukup masa nih saya rasa. Ada dua benda yang mungkin saya boleh teruskan lah. Oke. Persoalan saya. Kebolehpercayaan kita punya ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Oke. Bila saya nampak debat diorang. Yang kau bilang tadi itu yang sikit daripada ahli-ahli dewan itu yang mempunyai latar belakang undang-undang sama kebanyakan orang tidak berapa tahu apa fungsi Dewan Undangan. Yes. So macam mana? Sejauh mana kita boleh percaya policy maker yang daripada latar belakang yang tiada latar belakang undang-undang, tiada kepakaran dalam bidang yang portfolio yang dia pegang. Okay. So macam mana sejauh mana dia boleh berfungsi sebenarnya in reality, dan apa yang kita boleh buat untuk improve ini quality dia orang.
Oke. Ini bro, dia berbalik lagi sama masalah perpecahan. Kita memilih pemimpin berdasarkan, oi, ini popularity. Ini parti PTI Beni, ini parti KDMR. Yeah. Kita tidak tengok quality pemimpin. Kita akan manifesto dorang nih, mungkin di kertas tuh tidak nampak lah yang, tapi kalau kau undi ini kamu kena begini, dia bilang. Itu jenis campaign masih masih kena guna sampai sekarang. Ini 2025 sudah bro. Dan masih berkesan. Masih orang boleh ikut kan? Sebab dia berbalik lagi lack of education. Itulah dia punya problem begitu. So ada lagi ke jalan kita nih untuk improve tuh. Sebenarnya memerlukan 3-4 generasi. Kalau kita mau dia fast track, kita kena ada Kementerian Pendidikan sendiri. Kalau contohlah, kalau saya dipilih untuk mewakili Dewan Undangan, mungkin saya akan usulkan benda inilah begitu. Kita akan ada Kementerian Pendidikan sendiri. Lepas itu kita akan buat co-curriculum kita sendiri untuk kasih paham orang-orang kita. Dan ada satu co-curriculum untuk kita membentuk satu bangsa, yaitu bangsa Sabah. Jangan lagi kau KDMR, saya ni Suluk, kau Bajau, saya Iranun begitu. Tapi macam kita kasih kekal dari segi kebudayaan tuh tidak salah kita kasih kekal. Tapi untuk semangat yang begini kita perlu patriotisme. Ya, kita perlu unity untuk satu bangsa Sabah begitu. Kau rasa apa kau punya manifesto kalau kau berkampanye nanti kan bro? Apa manifesto yang mungkin kau berbeza? Adakah lebih kepada idealistik, pendekatan idealistik ataupun pragmatik? Kalau saya pilih pragmatik lah mungkin. Contoh dia, kalau saya dipilih untuk menang, saya akan saya akan senaraikan yang kita akan buat jawatan kuasa untuk menuntut untuk satu jawatan kuasa untuk MA63 yang dikendalikan oleh Sabah sendiri. Dan di situ dia punya priority, kita kena tuntut kita punya hak keuangan. Tanpa duit kita tidak akan boleh bergerak. So itu adalah root lah kan? Ya, dari duit kita boleh develop education, dari duit kita boleh develop hospital, dari duit kita boleh develop kita punya facilities sendiri di Sabah, jalan raya apa semua. Kita tidak mau yang tunggulah federal bagi fund, tunggulah federal begitu. Kalau kita tidak masih lagi sikap yang tidak berdikari, sebenarnya kita kaya nih bro. Kita kaya betul. Tapi menjurus kepada soalan saya yang seterusnya cakap pasal duit. Ada satu masalah kita yang paling besar. Rasuah. Ini betul-betul. Sejauh mana Sabah di mana kedudukan Sabah dalam negeri-negeri di Malaysia nih dalam acara rasuah? Ada satu cerita di kedai kopi. Dia bilang, ini saya punya kawan sendiri cerita lah sama saya, si Jess lah, dia bilang, belum pernah lagi dalam sejarah semua dia punya rasuah, dia bilang begitu. Ini dalam sejarah berlaku di Sabah, dia bilang. Tapi semua dia punya ahli. Sokol adun lah begitu. Okay. Tapi tidak semua lah, most of the apalah begitu. Tapi actually bagi saya tidak juga mau kasih salah kita punya parti-parti tempatan lah. Pasal kita tahu dong punya struggle macam mana begitu. Oke bro, Zaitamidi ada case kan tidak? Ada. And then? Gugur. Tapi bila pemimpin kita di Sabah yang ada begini, apa jadi dia begitu? Hancur juga lah. Dorang akan coba untuk kasih jatuh begitu. Okay. Macam ini undang-undang selektif sekarang. Dia akan pilih sama siapa dia mau kasih kena begitu. Dan itulah reality dia. Ya. Siapa yang pegang nih sistem, dia yang berkuasa. Siapa yang dengar cakap dorang, selamat. Siapa yang melawan,
dia akan kena lah begitu. Dan inilah reality dia. Iya. Dan tidak nampak jalan lagi untuk mengakhiri ini sistem begini, The Matrix. Itulah kuasa ini ditentukan oleh pengundi. Kadang-kadang pengundi kita tiada duit, tiada undi. Sudah berakar dalam Ya. mindset kita juga. Tapi mudah-mudahan untuk PRN kali ini dorang ambil saja itu duit. Kamu pikirlah mau undi siapa yang boleh begitu memimpin. Dalam hal rasuah nih kan, saya ada satu hukum yang saya rasa perlu diikut lah, yaitu kalau sudah terbukti orang tuh rasuah, kasih coba yang belum rasuah lagi. Itu bagus bro. Itulah maksudnya cari muka-muka baru lah gitu kan. Ya, terutamanya yang muda lah. Tapi sebab kita tidak pilihan. Betul, the chances yang orang muda mau menang nih susah sebab dorang belum ada rasuah, dorang tidak duit. Ya. Ya dia perlu ada tuh. Ya, ini kita kasih kembali kepada rakyat ya. Kalau dorang mampu untuk mau berubah, kita boleh berubah. Tapi kalau dorang masih tanam lagi, buat apa undi dia? Tidak duit, dia bilang. Dia datang, kami minta bantuan, tidak duit dia bilang. Ya. Itu juga kebanyakan masih, kalau umur 40 tahun ke atas, masih juga ada tuh mindset begitulah. Yang, jangan kau undi dia, yang kami makan sana pun sendiri bayar, dia bilang. Kan? Jadi, bila ada young leaders yang macam mau menceburi politik nih, banyak kawan saya yang berpotensi. Macam kalau di Tamparuli itu si Jess, dia ada potensi tapi dia financial dia tidak strength begitu, susah untuk dia mau keluar begitu. Saya dengar masa era kemenangan PBS dulu, itu adalah satu fasa di mana dia bukan pasal duit, kan? Orang bisu pun kau kasih suruh asal label PBS boleh menang time tuh. Orang bilang kau simpan anjing pun boleh menang. Iya, anjing pun boleh menang. Ini betul-betul jadi bro, sebab masa tuh di Tenem dia kasih kalah ketua menteri tuh, Datuk Mendiang Datuk Kado Agundong. Ini saya percaya sebab saya belum lagi lahir lah masa tuh, tapi saya ini lahir dari keluarga PBS besar-besar saja lahir di PBS dan markas pertama PBS adalah di rumah Datuk saya Ulap Puasa dulu di Kampung Bunut. Jadi dorang cerita orang kampung yang bawa sayur, bawa kain, bukan YB yang bahkan bakal calon yang kasih keluar duit. Orang kampung yang dia panggil the spirit of 1985 kalau tidak silap lah begitu. Dan boleh berlaku walaupun dari golongan yang tidak berpelajaran, masa itu tidak internet, masih boleh berlaku kan? Cuma yang sebab kenapa pengundi kita dia ada mindset yang ada duit ada undi. Kalau kita tengok, bukan mau cakap semualah, mostly asal kau jadi YB saya sudah 2-3 bulan 4 bulan kau drive Ninja sudah. Corrupted sudah. Tidak mau cakap corrupted lah bro, tapi dari gaya hidup pun kau nampak sudah, kan? Gaji pun berapa kan? Iya, jadi ini kan dia kena saling, orang bilang berkait tau. Iya. Rakyat kalau dianggap itu sebagai biasa, pemimpin yang dipilih tidak akan segan untuk buat. Betul. Macam itu. Iya. Lepas itu, kau pernah dengar kah bro kalau dia bilang, bodoh lah kau ambil siapa itu, dia bilang orang sudah kasih, kenapa kau tidak buat? Ini rasuah sudah jadi apa? Normalisasi kan? Dari norms jadi kita punya hiduplah budaya kita begitu. Dan sampai orang tidak sadar sudah. Ya. Kenapa China makin maju? Kena timbak rasuah. Tapi saya rasa akar dia rasuah lah kan bro. Ya, the root cause is rasuah. Kita tidak mau berjuang hak kita pun disebabkan rasuah. Kita antara rasuah dengan blackmail. Ya, begitulah. Ya, so kita akhiri dengan kau punya cerita lah. Sebaru-baru ini kau bilang kau akan mewakili melalap dalam PRN yang akan datang. Ini
mungkin sebab hari itu saya daripada sta, saya berpindah pati ke warisan. Saya tidak cakap sta ini tidak bagus. Pati ini dia ada perjuangan dia. Saya bersama kawan-kawan di situ pun di Wira Muda saya banyak kami perjuangkan lah sama-sama begitu. Cuma apa yang menjadi kesedihan saya pada masa itu sebab saya ini bersemangat sudah kita mau solo lah. Macam Sabah ini dipimpin oleh parti lokal sendiri tanpa ada mengikut arahan daripada Malaya. Macam mau Sarawak sudah. Ya, mau dekat-dekat Sarawak sudah lah begitu. Tapi dalam tempo saya menunggu tuh mungkin saya tidak dapat tunggu dan warisan telah cakap dia bilang warisan akan bertanding solo 73 kursi adun. Jadi saya punya hati terbuka untuk pergi warisan lah. Tapi yang pasal mengenai saya jadi calon warisan atau tidak di N42 Malalap tuh itu saya serahkan sama pucuk pimpinan warisan lah sebab saya tidak mau kena cakap saya ini berpindah sebab dijanjikan. Sekarang ini belum lagi lah. Ya memang tidak. Cuma ke offer saja lah. Saya tidak offer. Saya tidak offer apa-apa cuma ada pemimpin warisan di sana sekarang? Ada pemimpin warisan di sana cuma mungkin dorang ada sebab di kawasan saya N42 Malalap ni apabila dorang sudah set benchmark dia bilang kami mau pemimpin Murut Timugon begitu. Ini pun problem juga bro. Sebab kalau bagi saya di dalam kawasan tu dia bukan satu bangsa saya tinggal. Dia ada dusun. Itu pun masih lagi ada. Ya, dia ada Cina, dia ada Murut Tahol. Dia berbilang bangsa sebenarnya di sana begitu. Jadi kalau bagi saya punya pendapat sesiapa saja yang memimpin walaupun dia di parti mana, dia bukan bawa itu perjuangan parti, dia kena bawa perjuangan orang-orang dia di sana begitu. Kalau di area saya mostly pertanian lah sebab kami punya tempat tuh dia bukan bandar kan, dia area pedalaman rural punya area. Jadi kalau saya tengok di tempat saya tuh ialah kebanyakan dia kena kuatkan untuk pertanian punya Saya dalam banyak Perdana Menteri saya paling suka arwah Abdullah Ahmad Badawi. Sebab masa itu saya tengok industri pertanian sangat bagus sampai banyak anak-anak muda kita yang daripada Semenanjung daripada luar dorang balik untuk kasih bersih kebun dorang dan jual hasil pertanian. Ekonomi melalui pertanian kan. Lepas tu saya nampak ekonomi orang kampung macam kereta dorang pun bagus-bagus, dorang pakai Navara. Ini ada satu tahap nih bro yang ada. Time saya study dulu banyak yang kami bercerita yang wah di Sabah sekarang banyak pakai four wheel loh gitu. Semua yang pekebun-pekebun getah. Kebun getah. Dan dorang pernah kasih ketawa arwah Abdullah Tun Abdullah. Dia sudah tun kah? Belum bahkan. Tun. Ini pasal dia kena cakap Menteri Ayam sebab dia pernah buat satu cadangan setiap keluarga dia kena ada hasil ayam. Contohnya ayam penelur ataupun ayam pedaging begitu. Dan hari ini kau rasa kah bro harga ayam macam mana? Satu tray bro, kalau 22 ringgit bro. Cuma macam timing dia tidak ngamla time itu dia cadangkan. Tapi itulah. You are right but early. Betul. Ada apa antara strategi lah yang kau boleh kongsikan untuk kau punya kawasan yang kau wakili? Oke. Pertama sekali kalau kawasan saya akan berbalik juga sama pasal kita punya hak nih. Tanpa duit manifesto itu punya utama lah. Manifesto itu hanya akan jadi manifesto. Jadi kita di Sabah nih kita kena pandai menggunakan kuasa Dewan Undangan Negeri kita untuk tuntut hak kita.
Oke bro, 600 juta sama 2.28 billion mana lagi? Punya kecil. Nanti kalau kau balik, kau cek di Google, mungkin kalau viewer kan dia boleh cek di Google pendapatan Sabah, kutipan hasil Sabah tahun 2024 LHD berapa? Dia 5 billion something tuh. Jadi kau darab 40% tuh kita kena kasih balik 2.28 lah kalau saya billion. Cuma kena problem dia 600 million sih. 600 juta sih kena dorang sign begitu. Itulah yang menyebabkan kesedihan kita. Itu warta bukti yang kerajaan. Yang ini saya tidak tahu. Nanti saya kasih kongsi kau bro. Itu pasal tu warta. Mungkin kalau means dia fix 600 saja. 600. Dia tidak ikut persen sudah. Tidak. 600 juta. Dia sebenarnya yang 40% ini dia 5 years review begitu. Jadi ini mungkin saya punya cadangan lah. First kita kena tubuhkan jawatan kuasa untuk MA63 yang Sabah base punya sendiri, bukan kita sama-sama dorang begitu. Jadi kita boleh tahu lah first review, second review, third review. Kalau tidak juga kita pergi court lah, betul kan tidak kan? Ya, betul. Oke. Second, yang problem kita ada di Sabah nih, bila kita tiada ketulusan data cukai, kita tidak tahu. Tidak ada rekod yang jelas. Ya, Maxis DG berapa dorang buat, berapa dorang make di Sabah? Kita tahu kah? Kau tahu? Tidak. Oke. Lepas tu JPJ, Persekutuan punya agensi, plate number, Rotex apa semua. Kau tahu berapa? Tidak kena public domain. Ya, sebenarnya bukan, inilah yang first kita kena berdikari. Kita kena buat juga satu jawatan kuasa atau kementerian yang untuk kita tidak kolek, tapi kita mengira atau mendapatkan data ini, Kementerian Hasil Cukai Sabah, supaya boleh klaim. Supaya bila lah, contohnya tiba-tiba hari ini PMX baik hati, saya mau bayar sudah 40% kamu, berapa? Dia bilang. Berapa jumlah dia tuh? Jadi kalau kita tiada data, kita tidak boleh bawa pergi court. Betul kan tidak bro? Betul. We don't have the data. Tapi macam mana? Saya rasa ada juga data dia tuh kan, tapi tidak kena kasih keluar saja. Itu ketulusan data. Sentiasa akan ada LHDN ada record, tapi untuk yang lain-lain ini kita tidak tahu berapa. Macam contoh lah, ini kita cerita bila 5% royalty lah, petroleum. Royalty ini dia tidak kira cost Petronas kau berapa, dia tidak peduli. Dia akan kira ikut crude oil punya price, current crude oil price. Berapa jualan, itulah yang kena kira terus. Berapa gallon kena isap, itulah kita kena bayar. Sebab dia kena korek daripada kita punya bumi sendiri, di kena korek di Sabah lah. Bukan untung bersih. Ya, dia bukan kira berapa cost kau, kami kena tolak begini, tidak. Ini royalty, 5%. Tapi kita tahu kah berapa gallon kena kutip di tempat kita? Jadi sebagai public, ini semua kita kena publish. Kita tidak boleh harap Petronas yang report. That's why di Dewan Undangan tuh bukan kamu guna untuk kasih bunyi kucing, kamu pi begaduh sana. Itulah tujuan dia Dewan Undangan. Kau mau guna untuk improve apa yang kena improve, kita punya duit. Without money we cannot do anything. Jadi mau dapat tuh 40%, apa kita perlu buat? Kita kena tahu berapa cukai sales tax, sales revenue yang kena bawa, kena bawa pergi sebenarnya pergi sanalah, pergi federal begitu. Cakap pasal Dewan Undangan Negeri punya debat, saya imagine yang untuk level IQ nih kan, contohnya untuk yang pengarah-pengarah jabatan begitu, dorang punya skill tinggi sudah, contoh 120 IQ lah. Yang budak kecil mungkin IQ dalam 80. So kalau kau naik sampai sini, ini yang menjadi politician begitu Pak? Yeah. Saya imagine, sebab dia tidak scientific thinking, dia tidak ada critical thinking, dia datang untuk di sana untuk mempengaruhi rakyat, jadi
peraih undi, buat itu ini di depan orang untuk dapat undi seterusnya, untuk menang seterusnya. Dalam hal policy making, menguatkuasakan undang-undang, macam tidak kuasa. Tidak kan? Begitu. Seberapa lama kau rasa bro, baru kita boleh transform untuk jadi dewan yang lebih profesional? Oke. Macam kalau saya sekarang, walaupun saya warisan, saya masih boleh duduk sama STA, saya masih boleh duduk sama PKR. Kami akan hantam dia, tapi dia akan, orang yang berada di dalam PKR tuh, walaupun dia punya badan di sana, jiwa dia masih sabah. Jadi we need more young leaders untuk profesional betul-betul bahkan. Dia tidak profesional bro, kita kena ada heart dan we know begitu. Actually kalau profesional pun kita banyak graduated law daripada overseas. Bila secara profesional maksud saya bila kita berdebat, kita tidak ikut emosi dan tidak hantam personality. Macam apa review begitu kan? Bukan begitulah. Kau ni apa kaki kau ada putungan kah? Itu tidak profesional lah bagi saya. Betul. So saya mengharapkan pemimpin yang ada di Dewan Undangan Negeri itu adalah terdiri daripada yang pandai berdebat tentang fakta dan tidak emosi, apalagi yang menghentam personality seseorang yang sampai ada keluar kata-kata kesat yang kalau beginilah pemimpin yang kita pilih, beginilah pemimpin yang kita undi, macam yang cakap di kedai kopi saja bang, angkel bergaduh-gaduh di bagus kamu masuk JKK siapa. So itulah macam saya nampak kita punya politik ni, bagi saya lah, dia masih lagi nampak dari cara kita berkempen, cara kita bercerita tentang politik, orang-orang di kampung, cara kita untuk komen tentang pemimpin yang kita komen personality dia yang hari itu dia kasih tunjuk-tunjuk pantat dia. Begitu. Dia yang, bukan sebab dia tidak ada skill yang tepat untuk good governance ini kan bro. Good governance. Kalau kita punya bahasa dalam membincangkan politik dan kepemimpinan masih lagi di tahap kedai kopi, saya tidak rasa kita ada itu keupayaan untuk memilih pemimpin yang tepat lah kalau saya. Betul. Dia masih lagi yang menang adalah yang populer dan yang berduit. So untuk saya kita perlu platform seperti ini yang kita tengok TikTok banyak-banyak, kita pergi TikTok. Kebanyakan orang tengok Reels, kita pergi Reels. Kita timbul di sana. So ini antara saya punya tujuan lah untuk buat nih podcast adalah untuk stimulate orang untuk bercakap benda yang ilmiah. Betul. Bila kita kopi-kopi lepak-lepak, kita masih boleh siap bercerita benda-benda yang ilmiah, sebab it's still fun untuk cerita benda yang meningkatkan ilmu kita. Bukan yang gosip, luahan kehidupan yang tidak boleh diperbaiki, mengumpat, betul. Ada apalagi memfitnah kan. So itulah coba kita buat dalam platform macam podcast. Ini. So saya harap kita boleh sebarkan ini bukan saja fakta tapi mentality lah yang untuk ubah mentality. Untuk ubah mentality. Saya harap orang dengar lah. So any message yang kau mau sampaikan? Bagi saya kalau ada young future leaders lah yang teruskan jangan give up di dalam politik. Pasal kalau bukan kita yang mau shape kita punya, if not good people yang join the politik, the bad people will coming into the politik. Yes. Begitulah. Apa orang bilang tuh, kalau kita mendiamkan kejahatan, kita sebenarnya adalah penyumbang kepada kejahatan itu. Jadi anak-anak muda teruskan, walaupun kita bilang we don't have a financial maybe someday we will open for fundraising untuk yang leader yang betul-betul mau. Ataupun kita ini mungkin kita berada di verge of awakening.
Ya, kan gitu. yang mana orang lebih berpikiran macam oke, kita perjuangkan purely on dia punya intention, bukan dia punya pangkat, Betul. bukan dia punya pakaian penampilan begitu, dan bukan kekayaan. Yeah. So mungkin harap-harap kita ada tuh kebangkitan yang betul-betul purely kita pilih orang itu berdasarkan dia punya personality lah, kan? Siapun harap-harap begitu Ya, lah, bro. terutamanya yang orang muda. Sebab pilih orang muda, kenapa? Sebab diorang masih ada tenaga dan diorang have something to lose, Ya, which is their future. betul. The future. Sebab kita punya future masih panjang nih di Sabah. Masih panjang. Masih panjang lagi. Orang yang sudah veteran-veteran tuh mungkin diorang hanya saya mau kumpul 15-16 juta untuk bagi sama anak-anak saya. Lepas itu diorang pandai-pandai begitu. Ya. Tapi kita ada perjuangan yang lebih ikhlas lah bagi saya. Mau shape kita punya, community macam mana kan. Alright, thank you bro. Alright, thank you. Saya ucapkan all the best untuk kau punya perjuangan, untuk kau punya kawasan. Diharapkan kau akan menjadi salah seorang daripada penggerak perubahan negeri Sabah kita ini, terutamanya dalam sudut kebersihan lah, kebersihan politik di Sabah ni. Okay. Alright, Thank you. Thank you, bro. Bye. Bye. Okay, done. Panjang jauh.